Rando Randest jalgpalli koondis peatreeneriks , läheb ka löögile ja lööb kohe värava , üks vastu , 1-1 . see oli Rando Rand , Eesti Rando jalgpalli koondis peatreener , kes siis suurepäraselt praegu nullis selle Thunder Häkkeri värava ja lõi omalt poolt vastu . no nii , suhteliselt metsik algus . siit tuleb üks klassikaline mäng . kohe näeme siis uuesti seda kordust . Rand lööb ja käik , mis suudab seda mängukäiku muuta . ja väga ! Marek Markson käis . see oli uskumatu selles mõttes , et tegelikult Marksoni löök ei tulnud välja . ta tahtis panna sellist käärlööki ja tuli selline pool käär tegi . vaatame kordusest siit . jääb ise ilusti rinna peale . tahtis panna ja ei tulnudki , selline pool käär ja ring ei liikunud ka . see oli tal raske , see oli raske tal võtta . jah , jah . nurka löödi see pall . ta tahtis tegelikult , võib-olla isegi oleks veaks võetud , ei oska . aega sealt tagant seda mängu ja seisu hoida . kuigi noh , mina nõmmekate asemel võib-olla väga ilus . seda ma tahtsingi öelda , mis nad hetkel tegid , et nõmmekate asemel võib-olla teekski publikule ja ranna alt palju väravaid , et ja hetkel oli ka selline mõnus kombinatsioon , pehmelt pea peale Annikule ja Anniku lahendas selle sõna , millised sõnad need olid ? oh-oh-oh-oi , milline värav Aleksandr Sahharovilt ja suurepärane väravatähistus ka selline mehe , kes on midagi suurt korda saatnud tähistus , et küll head . Sahharovilt uuesti näeme ja no filigraanne . Last night you were in my room, and now my bedsheets.